Nawr, yn y clip cynta, welwn ni bod ffracsiynau gallu cael ei addo os ydyn nhw yn yr un teulu. Ond beth sy'n digwydd os nad ydynt yn yr un teulu? Er enghraifft, mae 'da fi teulu 2 a teulu 4. Mae rhaid i fi ryw ffordd gael y gwylod yr un peth. Does dim pwynt i fi drio newid hon, achos byddai rhaid i fi rannu i gael y ffracsiwn y teulu 2. Beth na i te, felly, yw edrych ar y ffracsiwn yma a cheisio ei newid mewn i teulu 4. Os ydw i'n lluosi'r gwylod gyda 2, fe gai 4. A chadwai hon yr un peth. Ond, os ydw i wedi'n lluosi'r gwylod gyda 2, bydde rhaid i fi lluosi'r top gyda 2. Dyna reolau mathemateg. So, 2 lluos 1 yw 2, a nawr mae dynnu sefyllfa lle mae'r 2 ohonyn nhw yn teulu 4. Felly allai addo a chai ateb o 2 adio 1 yw 3, a mae'r teulu yn 4. Os ewn i'n mlaen, gewch chi weld mwy o enghraifftiau hwn yn digwydd. Enghraifft arall o'r dull yma, wedwn ni y falle 1 dros 3, adio 2 dros 6. Nawr, tro yma eto, mae eisiau ni newid y ffracsiwn yma. Nid y ffracsiwn yna, does dim pwynt rannu, gewn ni trafferthion. Felly, mae eisiau fi lluosi y ffracsiwn yma gyda 2 er mwyn cael y 6. Lluosi'r gwylod gyda 2 fe gai 6. Cadw hon yr un peth. Lluosi'r top gyda 2 fe gai 2 lluosi 1 yw 2. Nawr mae'r teulu yr un peth, dwi'n ei addo nhw a chael 4 dros 6 fel ateb. Yn yr esiampl nesaf, fe fyddwn ni'n lluosi gyda rif arall, nid 2 yw e bob tro. Felly, y rif nesaf, gewch chi weld bod y rif ni'n lluosi gyda yn newid. Yr esiampl nesaf yw 1 dros 3 eto, ond nawr adio 2 dros 9. Does dim pwynt lluosi gyda 2. Oherwydd mae 2 lluosi 3 yn 6, a wy mae'n diweddu lan mewn teulu 9. Felly, y peth gorau i wneud yw i lluosi gyda 3. 3 lluosi 3 yw 9. Cadw'r ffracsiwn yma yr un peth. 3 lluosi 1 yw 3. Nawr mae'r teulu yn deulu 9. Mae hawl dy fi adio. 3 adio 2 yw 5, a'r teulu yw 9.